baumirana na bana bodaboda asomuchio keroka erio gukwanira ari arengete a sector yo Burundi bw'epigipigi anene ase ogwakane bango erio gukinia magendero ye county egatia bari baikirana MMCori Goma Nyambega Gisesa Kennedy Ngwenyu yoro mu waziri w'ekisemia se county Nyamira negatia bari ababa wekirana abo babori abana bodaboda koba aba usoko babaigeno na anene gwakane bango erio gukinia amagendero muri kyoito job monkey no roboturu Kena abere ngo batete igoro yamangana yebango ebangetu what we against to abageniri nebe fruit for abantu boda boda bamasaba not na inje na bageni muno mo nyagero wo boda masaba not na ni mbwate kerenga na ni ndoje mna togo chokone ka kuchibotwa turwe serikali yeto ye county government ya Nyamira boda ta chandu ebangera orungora na ebindo binde biro bimbi bwati mbakole bwango iga nanje nimbe ngo bwati ngufuatira geregendo ekera bana bodaboda bakorusie bango ebe no mochoko eshida tebo friction between bodaboda ne county ebange kusanyigo buya na ande kero yachire sori bana bodaboda bango bakorune nyinge ebindo basabire bikeigo bache baikaranse bibangu na ande babinyore ebindo ngachishedi ne chipara chingiya ne chinyakitari ngakeroka tuwate keroka na ligoma chiro sugule no ekero monto mire ebinde byaba ekero banyurure ndonye tumie kwagacha chipara ko gorama lyogo kuchisenya gitari cheito na tunyire se jiskuru cheito mono jiskuru abana bari